Kapejok abang hempo Jesu Kristo amahang ng tekpo pusi ke pacetang ajay me kedeng. Duar baguritan disis konstituensi ke parlo jasemet pacikrang bapti church pen pini Happy Merry Christmas celebration ng Lady Dog Toklo. Pupen kapejok abang hempo Jesu Kristo amahang ng tekpo pusi ke pacetang ajay me kedeng. Lake bacikrang bapti church pen barsi Ashram Loti Krong Thom pen Dolomara Town pen Malasian. Si kapejok abang hempu Jesu Kristo amahang ng tekpo na si December 25 arni ke kadok kabesatami ningarong pen kapejok abang amahang ke tek arni karchu jia phansi pacethang ponloh pusi pini tuar krong thom pen barsi kadok kabesatami mekhang agari mekhang abait pen damsi ke pacethang ajai me kedeng po nang jalabang suputhak lang pon sina News Desk Report, All India 24/7 News.